Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news idiya Bormar zibá niki acting president Duwa Lashi La, íba PDF or camp ókkolot visit gorónor zoriya Pyithu Kakweye Tatmadaw, People Defence Force, decóre hefazot goríbolla, pablikor zanor do malor hefazot goríbolla, military against or mazé fight goredde Bormar PDF ókkolor íba de asé NUG, National Unity Government, internal government or under control ot de tolla buli, defence ministry under de tolla buli, tóile tarare himmot do, tarare bahaduri, tarar jozbare baraibolla buli íba de asé nize PDF or de asé military uniform finiyore military camp ókkolot visit gorónor zoriya pablikor de asé interest do ar de asé decór kostor mazé íbaye visit goríyore pablik ókkolor monot do dilor cánti anibolla do ar de asé tarar bahadurire himmotore barai dibolla, tarar uore ekkán atmobiccac foida óibolla, Bormar añárar fisali background or mazé añárar president, acting president, añárar fura NUG de asé, añárar support or mazé asé de yíanore tarar dilor mazé aiyé fán íbar de asé camp ókkolot visit gorónor zoriya de asé aró PDF or torfóttu jozba do himmot, confidence building hoódde tarattu bari giyé goi buli PDF e de asé yían tarar statement or mazé hoi de aiyé. Tóile Duwa Lashi La íba zettór mazé camp ókkolot visit gorér, tóile notun training gorédde do ar training goijjá ódde tarare hátiyar ókkol, tarar sor saman ókkol, tarartu zorurot ókkol fura goríbolla furafuri kucíc gorí zar buli hoi íbaye de asé hoi de aiyé. Aró tarar ostoro do hátiyar ókkol ze tara training gorí baade hátiyar no fa tarare hátiyar ókkol dibolla ar de asé endilla mine bom, endilla grenade bom, endilla hem bom, endilla jinis ókkol banai fare fán, endilla training ókkol, coaching ókkol gorédde zaga ókkolor mazé íbaye nize visit goijjé buli. Tóile NUG r under e ze budget ókkol, foicá ókkol, modot ókkol aiyér, inore sóiyi torika loi hórsa gorér, ar de asé pablikore basai loibolla furafuri fight or mazé tara kucíc gorí zar buli yíano de asé statement or mazé hoi de aiyé. Duwa Lashi La íba de asé ehónor time ot NUG re fura control ot rakíyore íba Shan community ttu de tolla buli íba Shan state ot do Karen state or mazé íba nize visit goríyore íbaye de asé himmot ókkol der buliyore yían de asé PDF or torfóttu tarar statement or mazé hoi de aiyé. Tóile ehón aró atmobiccac endilla diyé de íba Duwa Lashi La ye de asé PDF or camp or mazé tarare zettór mazé speech de time íbar mazé hoódde, añára de asé furafuri modot ókkol, hátiyar ókkol, sor saman ókkol añára zuhar gorí farir, añára de asé dinottu dine aró modot ókkol beci fair, añára de asé tuáñrare furafuri sor saman diyore, tóile military ókkolor against or mazé tuáñra furafuri fight gorí faro fán, zendilla rasta añí nize front line or mazé táki human hoiyore tarare himmot ókkol diyé buliyore yíano de asé news or mazé PDF e leikké. Aró íbaye de asé giyé de time ot hár PDF ókkolor de asé ar de asé íbaye nize hoi de aiyé de, zetuku military link ola company ókkolor production ókkol toiyari ór, inore Bormar hár zagar mazé de asé use no goríbolla, ar de asé endilla sis ókkol store ókkolottu nelai felaibolla, duandaijja ókkole military link asé de, military faida fa de endilla company ba deci bideci ze honó decor company ók, íbare furafuri de asé besa kina gorí no fare fán. Endilla goríyore PDF or torfóttu boycott goríbolla yíano de asé Duwa Lashi La ye hoi de aiyé buliyore yíano news or mazé aiccé. Tóile ehónor ze news area Bormar book store ókkol, kitabor duain ókkol, dhoóñr dhoóñr publisher ókkole Rohingya genocide óiye de, genocide book ore bair goijjé de Irish Australian Academia, tóile Irish Australian e dase academia ókkol, professor ókkole neelaiyé de, endilla kitab ókkol online or zoriya sell gorédde, besa kina gorédde, yíanore military ókkole bon gorí diyé buliyóre yían dase news or mazé aiccé. Lingwu Publish House zibá niki asé, Lingwu, tóile tarár torfóttu online or zoriya besa kina goittó, tóile yíanore Irish Australian Academia, zibá niki Renian Lee for the sale online according to the notice in the state-backed Myanmar Alin newspapers. Tóile Borma newspaper or zoriya dase ze tará Rohingya genocide book ore besa kina gorér, tarár license ore dase cancel gorí dibo, en hoiyóre, endilla Lingwu license ore cancel gorí diyé buliyóre dase news or mazé aiccé. Hóde Bormar mazé genocide book ore besibolla honó license nai en hoiyóre military ttu dase tará dase bon gorí diyé buliyóre yían dase news or mazé aiccé. Tóile deci bideci dhoóñr dhoóñr academia ókkol, professor ókkol, endilla expert ókkole tará Rohingya genocide or uore dase book ókkol neelaiyé de, íin duniyair mazé publish óileyo Bormar bútore Borma terrorist Min Aung Hlaing tará dase Bormar decit ókkole sai no fare fon, kitab íin history ókkol Bormar anewala generation ókkole sai no fare fon bon gorí dedde, yían dase expert ókkolor torfóttu clear gorí hoi dahár. Añára furafuri mozammot gorír Rohingya genocide book ore duniyai agagura besa kina ódde endilla Bormar bútore yó besa kina ók, ze book store ókkolor license ore cancel gorér yían dase bekanuni, bedoholi, bekanuni government zibar honó legitimacy nai, ibáye gorédde etolla Borma noiya government óibo de ítara dase license diyóre Rohingya genocide book ore besi fare fon bebosta suzuk gorí de fon, yíano request. Ar ze tará bon gorí de taráre request gora za, tuáñra furafuri añára Rohingya community torfóttu añára mozammot gorír. Añárar uore óiye de genocide Bormar generation ókkol, Bormar anewala generation ókkole zani fare fon, Bormaye goijjé de yían genocide de yían Amerikar dóil dece dase genocide declare goijjé de etolla. In March, goto March or mazé, United States officially declares that the violence against Rohingya is announced the genocide. Tóile yían clear gorí genocide óiye de yíanore declare goijjé de etolla genocide or uore ar honó suk saba nai de etolla buli ar dase genocide case ICJ soledde etolla Rohingya koumor uore óiye de yían genocide, ei hísafe Borma koume goijjé de yían genocide de etolla yían fura duniyair mazé ekkán record tákibolla genocide book ókkole besa kina ódde hínore bon gorédde etolla buli furafuri mozammot gora zar. Tóile ehónor ziyán news, Bormar Rohingya refugee ókkol Bangladecót sára loiyé de hítarare wapes dibolla Bangladece ze kucíc gorér, Bangladece barbar kucíc gorónor baade yó nakamiyabi ónor zoriya Bangladecor foreign minister e UNHCR or head Mister Filippo Grandi re dase UNHCR ottu dase joldi Rohingya ókkol wapes zai fare de endilla bebosta gorí don zorurot buli hoiyóre ze hotá giyán niki hoór. Tóile UN Refugee Agency, NGO ókkole ze honó ekkán hamor mazé involve táki fare de, eddúr táki fare de, taráttu power nai. IMO dase, UNDP, baade dase UNHCR. Tóile ítara decór bútore road gát, rasta gát, gór bari bañdí di fare de, school madrasa bañdí di fare de, baki tará honó Rohingya koumor citizenship ore aní di no faribó. Tóile ehón Rohingya ókkolor wapesir mamalar mazé first number one or mazé dase Rohingya citizenship yían granted sára Rohingya ókkol honó hálotor mazé wapesi ói no fare. Tóile UN Refugee Agency ókkolor power nai de tarár uore Bangladece pressure diyóre tarare conductive dase bála involvement dase bála development ói bolla ze pressure Bangladecor government ottu UN ore der, UN e de asé, UN agency ókkolore der, tóile UN agency ókkolor de asé, tará to power nai, tóile tarár uore pressure diyore hono faida nai. Bangladecor foreign minister ottu Bormar minister do, ar de asé China do endilla ASEAN dec ókkolor uore pressure diyore Rohingya ókkolor citizenship granted goron, yián beci zorurot. Rohingya ókkolor wapesir first demand óiye de Rohingya ókkolor citizenship guarantee goron. Ese Rohingya hísafe de asé citizenship identity card ore de asé guarantee goron. Tóile guarantee sára hono ekkán de asé Rohingya ókkolor wapesi hono halotot ói no fare. Hétolla decor bútore torkittún aró, decor bútore development gorattún aró Rohingya koume nizor gín nize bañdibo, nizor gór nize bañdibo, nizor zobin nize beggún hól goribo. Lekin Rohingya ókkol zodi citizenship granted óiye de óile baki beggún Rohingya ókkole gori faribo. Hétolla añárattu beci important no torki do development ore. Añárattu zorurot óiye de granted goron citizenship. Tóile Bangladecor foreign minister ottu politically de asé, diplomatically taráttu ziyán niki pressure Bormar uore do ASEAN ore diya foitto, yián no diyore UNHCR uore dedde, yián ó bekanuni. Bangladece e foijjonto Bormar loiyore hono business do hono zugazug bonno goriyore bade de asé hono pressure Bormar uore no di, UN or uore dedde hétolla. Bangladecottu tíyaiyore beça endor dol gori, morot endor dol gori tíyaiyore bade de asé Bormare de asé ultimatum diyore, huciyari diyore, Rohingya ókkolor wapesi granted goron, citizenship granted goron, yián beci important de, yián Bangladece no goriyore, e foijjonto tará hono business do Bormar loiyore taalukot bonno gori, fura duniyaiye Bormar uore pabondi lagaileyó, Bangladece e foijjonto taráttu mal saman ókkol kina besa kina gorer. Tóile endilla halotot Rohingya mosala hól on beci muckil buliyore duniyar expert do Rohingyar activist ókkolor torfottu yiánore clear gori hoi de hak. Ehónor time ot UN e yar ageyó 92 refugee inore back goribolla, wapes goribolla, refugee ókkolor demand goronor zoriya Bormar bútore UN táa foribo, añárar fúañti yián hoónor zoriya UN refugee agency golonor badeyó Bormar maze tará road gát, rasta gát, endilla school, bridge, in ókkol develop goijjé, lekin yar badeyó Rohingya ókkolore basai no fare. Ehóno UN e Rohingya ókkolore basai no faribo, Bangladecottu granted goriyore Rohingya koumore wapes maze granted goriyore donnan beci important buliyore Rohingya koumor expert ókkolor torfottu yiánore clear gori hoi de hak.